Mae Calan Gaeaf yn dathlu dechrau'r Gaeaf. Yn draddodiadol dyna oedd yr adeg I ladd anifeiliad ar ôl iddyn nhw fynd yn dew dros yr haf. Pa well ffordd I ddathlu felly nag ar ffarm? Mae llygaid yn cyflwyno noson Calan Gaeaf ar ffarm Bodafon Llandudno, efo celf, music, cabaret, bob math o dricia hyd a gemau retro. Pris o 10 pint. Traddodiad yng Nghymru ers talwm oedd sgwennu enw pawb yn y tŷ ar gerrig a'i roi mewn cwlcarth. Y gred oedd bod unrhyw berson efo lludw yn lle carreg yn y bora yn siŵr o farw yn y flwyddyn nesa. Felly ewch I roi carreg mewn cwlcerth yn Cei Newydd nos Sadwrn. Maen nhw'n dathlu noson gita ffowc yn fuan efo cwn poeth a tân gwyllt ar y traeth. Bydd y bangars yn dechrau am 7 o'r gloch. Trick or treat! Yn wreiddiol, dawns neu gand I niwed oedd y tric I gyfiawnhau'r treat. Heddiw mae'r tric yn trick or treat yn golygu dwy'n giat, taflu wya neu slasio tuas fy nghari. Un lle newch chi ddim clywed can ddiniwed, nos Sadwrn fydd clwb Ifor Bach lle fydd y band Not Slip yn gwisgo boiler suits a masgau ac yn gwneud llwyth o sŵn efo cyneuon fel People Equal Shit, Wait and Bleed ac All Hope Is Gone. Naci, dim tribute I Yucatan ydyn nhw, ond mae'n siŵr fydd o'n well laff na pysgota am ddanadd gosod eich nain mewn bath o fala. Mwy o wybodaeth ar clwb.net. Mae apple bobbing neu twco fale yn rhywbeth traddodiadol I wneud pan mae'r we lawr ar Halloween. Rhywbeth arall poblogaidd ydy cerfio pwmpen neu o reiddiol rwdan. Ac mi fyddwch chi'n teimlo real pen rwdan os da chi'n methu Terra Mountain penwythnos yma. 10 milltir o Aberystwyth yn hen chwarel Llywernog lle fyddwch chi mewn mes efo demons a ghouls. Well I rywun ddeud wrth Calwm bod na fywyd ar ôl rownd os ydy o'n bomio yn y stand-up. Ella fod na job iddo fo na fel goblin. Wrach welwch chi wrachod. Mae Wiccans dal I ddathlu Halloween fel yr oedden nhw gannoedd o flynyddoedd nôl. Gwisg ffansi grach hefyd ydy un o'r rhai mwyaf poblogaidd. A'r hen ffefryn wrth gwrs ydy'r Sexy Witch. A dydy pethau ddim yn mynd mwy sexy na gig Celt. Fydd y band anfarwol o'r achub yn chwarae clwb canol dre Caernarfon nos Wener yn gig Calan Gaeaf noson 4 a 6. Hefyd y chwarae fydd yr Adar, grŵp newydd o ardal Rhuthun, 8 pint ar y drws. Os ydych chi'n fan o ffilmiau spooky, mae criw Abertoir Fest yn Chapter Caerdydd dydd Sadwrn. 5 ffilm am 20 pint a rhywbeth I pawb. Mad Scientists, Yakuza Vampires, Ysbrydion Horny. Ella ddim pawb, ond digon o ddewis i'r horror connoisseur. Os ydych chi am weld ysbrydion go iawn, mae teithiau ysbrydion yn boblogaidd ar hyd a lled Cymru, ym mhob man. Castell Caerdydd, Castell Bodewyddan, Castell Penrhyn, Castell Biwmaris, Castell Dimbych, Castell Cricedd, bob man lle mae yna gastell. Felly joiwch eich hunan o Sadwrn a gnewch ddigon o ddrygioni.